rakan-rakan, mungkin ileumèe tanyoe beda, hana mampu untuk tapeugah nyang teuleubeh-leubeh. Mungkin takisahkan padum-padum boh kisah nyang jeuet tapeugah. Di antara gurèe-gurèe nyang ka neujok lé Abu untuk woe jak Peudong Dayah, mungkin ulôn tuan Walid Muna uroe nyan teumasok nyang muda. Bak lôn kalon-kalon teungoh lôn seumeubeuet, keunong panggilan daripada Abu. Nyoe ban ka keunong panggilan daripada Abu nyoe cit hana laén. Lagèe thôn 2019 lheueh piléh presiden masa nyan Jokowi ngon Prabowo. Meunyo ka itelepon u istana lé presiden, nyan meunyo ka teubiet daripada istana nyan hana istilah, hana jabatan. Meunyo ka teubiet dari istana Bogor nyan teutap jeuet keu menteri. Lôn teuingat ku, sigohlom Jumat mantong nyan keunong telepon bak Abu, geupeugah geuyue meurumpok. Nyan meumat-mat até, ipo reuôh hana meudupa-dupa lé. Teuingat lôn peugah gét, lheueh Jumat lôn peugah nyan meurumpok. Karena teungoh Jumat kan. Sigohlom Jumat han teumeung jak karena lôn di Kuala. Hal nyang lom lheueh Jumat na panen neuheun di Kuala, panen kok mulu. Lôn peubereh nyan lé lom, pike lheueh asa teumeung meurumpok. Poh 4 lewat 15 ka meutelepon lom. Lôn peugah ka lewat galon ka binjai lôn jak. Poh 5 kureueng 15, troh lôn u dayah. Geuteubiet Abu lam kama, geukheun lé Abu, ban neuduek Abu, neusalam, geukheun lé Abu, "Kiban Teungku Kuala, peue neucok dayah?" geukheun, "Peue neuék keuchik?" geupeugah saboh periode teuk. Karena na lôn ék keuchik uroe nyan kan. Jawaban, ha, mungken tapeugah ék keuchik kan. Lôn peugah bak Abu, "Kèe Abu, lôn piléh dayah," peugah. Hana seulamanya aku peugah keuchik dan dagang nyan lôn peugah bak Abu. Geukhém Abu kan. Alhamdulillah peugah. Jadi lheueh nyan, sigohlom geutelepon lé Abu nyang mulai peugah. Nyan sigoe minggu sigohlom geujok dayah. Teungeut malam sang-sang meuba até. Meuba até dikarenakan tanyoe mantong muda. Target lôn geujok dayah lé Abu, sang-sang umu 35 keu umu 33. Nyan dum nan target kan? Rupa jih kon daripada target-target. Keu jih hana target-target jih. Umu 28 baroesa geupeugah nyan lé Abu. Nyoe ka itamong dua kureueng karab 30 kan. Ha, hana tuha-tuha that, walaupun hi tuha, hana tuha-tuha that lom. Alhamdulillah, lôn aneuk ka na dua boh. Teungku Muhammad Ali saboh lôn boh nan, Teungku Muhammad Al-Buhairi saboh kan. Karena nyang kuphon geumbeue gugur masa nyan. Jadi lôn meuhajat, ya Allah, meunyo lahé agam lôn boh nan sama lagèe nan Abu Bai Basi. Jadi bak lôn dua ngon gurèe mantong nyan di ngon Nabi Daniel cit. Keudeh blang, gobnyan geupeugah meunyo lahé inong geuboh nan Lukusmawati. Jadi paih lahé bak lôn agam lôn boh nan Muhammad Ali, lahé bak gobnyan inong geuboh nan Lukusmawati. Alhamdulillah. Jadi troh hajat kamoe bandua. Nyang peureulèe peugah, sigohlom geujok dayah lé Abu, jadi lôn na lôn useuha, kan? Karena na yakin teuh bak beuseuha sama lagèe bak tabeuet cit. Yakin teuh bak tabeuet, insya Allah malem. Adak hana malem, setidaknya mampu, kan? Bak lôn buka useuha, lôn dagangan, yakin, karena kureueng yakin di Po Neuheun nyoe dan toke-toke di wilayah nyoe. Kureueng yakin keu karena lôn hana nan lom masa nyan. Hai maté-maté masa lôn jak beuet na lôn bantu-bantu ureueng chik kan. Ya, mé ku masen ulôn rukon siuroe lhèe goe jak lôn pajoh bebe, meunyo kamoe kheun bebe bak moto, meunyo bak nyan engkoh kan. Bebe 50 saboh trép masa nyan le. Mantong minyeuk 7000, cindui lôn sukon simangat masa nyan 3000 rupiah saboh. Nyan Simpang Rangkaya, Blang Jruen, nyan meuneu'en tanyoe awai. Karena ureuëng daerah nyan luwah blang. Jadi, sigohlom geumukoh, ureuëng daerah nyan, ureuëng gampông, ramé nyang pajoh eungkôt masén tamban tabeue nyan. Nyan, óh watée geumukoh, barô geupajoh surée. Meunyan meunyo hana geumukoh, eungkôt masén geupajoh. Ha, jadi tiga that lagoe eungkôt masén daerah nyan. Nyan ban masa nyan, kan? Jadi meunan lheueh meukawen, 2019, tanggai 5 buleuen 4 lheueh meukawen masa nyan. Jadi bak tamita raseuki nyoe memang keupahitan ada, kan? Phét that tadue dayah. Macam cara lôn alami awai, lôn peugét teh hijau segala macam inoe dayah untuk keuseuhari-harian tanyoe ngon tapiep rukok ngon taboh minyeuk, kan? Ha, mungkin pih hana ngon tapiep rukok. Jadi keuyakinan nyang peureulée peugah keuyakinan nyoe. Keuyakinan lôn dagang masa nyan, bak lôn jak wét-wét peureulée muloh masa nyan siton eungkôt dua boh sikilo. Jadi lôn jak rot Kuala jeuet wét Ateueng Neuheun tumbôh u Pelawi. Mungkin ureuëng daerah nyan jitupat jalan Ateueng Neuheun nyan kan. Dumna na peudeh mupok manok gob saboh lom bak jalan masa nyan bak meukarat-karat. Manok-manok siam kan. Ingat that nyan. Toto ngon dayah Habib Pelawi nyang meutamong lorong nyan, karena rumoh-rumoh nyang ureuëng Neuheun u dalam bacut kan. Mupok lah manok gob saboh. Nyan bayeue teungku ikheun, ka beureh pulang. Jadi na lewat ureuëng sidroe, hana aturan peuleueh manok bak jalan, geukheun lé ureuëng laén kan. Ka meunan uroe lôn, nyoe pat cok 5.000, keungkoh bilho kupeugah. Memang 5.000 rupiah kupeugah. Bèk lé that peugah haba kupeugah, empat na péng 5.000 rupiah neucok kupeugah, keungkoh bi eumpeuen. Manok siam teungku nyan, ada manok siam pih hana péng kupeugah 5.000 rupiah. Lheueh nyan jak lah u Bagok. Troh di Bagok, peuka lewat lé awak nyoe inan kan. Pat neujak, keupeue neungkot, pat khanduri. Saban meunoe, itanyong, meunyoe muloh keu khauri meuhai. Nyang iteupeue troh yum tabloe 30. Na muloh lam Neuheun na, masa nyan thon 2021. Ureuëng rata-rata peudeh ureuëng Paname mandum masa nyan. Jadi muloh jareueng lam Neuheun. Karena teungoh hana muloh, masa nyan meuleunjak yum muloh. Dua boh sikilo payah tabloe 30. Karena moto roe teuh, moto teuraga nyan. Jadi tapajoh bibi keudroe teuh. Ha, walaupun 1.000 rupiah dagang ka rayeuk nyan. Jadi na lah muloh. Nyang peureulée peugah ka keuyakinan bak dagang. Jadi sigohlom lôn deuh eu meuseujih na moto. Jadi ureuëng meuneuheun nyoe kureueng yakin keu tanyoe bak peubloe eungkot. Karena pakon? Karena ipike tanyoe takot tamutang, lé tamutang taplueng. Walaupun tapeugah gurée bèk peuti na datang beuet, hai peuti. Teungku, macam rata ureuëng teumeungeut rata-rata ladôm teungku ipeugah gampông kah? Na lagée nyan, tapi hana bak dayah tanyoe. Jadi kureueng keupeurcayaan. Nyang peureulée peugah yakin bak tausaha. Alèh nyan lom, óh watée ka geujok di dayah lé Abu, sang-sang dagang nyoe han teumeung lé sang-sang hi. Jadi, meunan pikeran lôn, karena masa nyan piber ka lheueh lôn bloe, ka lheueh meutuléh nan, piber nyan nyang keuntak lé ureuëng droe nyan kan. Nyang meunyo na lewat-lewat, meunyo na kalian bak pajak neujak nyang meutuléh T Daniel Kuala Geulumpang nyang piber tanyoe. Ladôm ka gadôh, hana pat. Sabab meunyo laén moto ipeuék, ipinah laju piber. Karena le moto nyang meueungkot nyan kon piber roe, piber gob, ili nan, iboh nan awak nyoe. Nyan peukateun awak nyoe. Iteumé lé Cina ibeulawan lagée nyan di Medan. Meunyo troh Medan tahék teuh piber nyan. Jadi masa nyan kilo-kilo ka lheueh lôn bloe, le neutreun modal. Piber nyan bacut kureueng na 50 boh. Di Banda na tinggai sekian, di Kuala na tinggai sekian. Ka lheueh na kilo-kilo, kilo lôn bloe sijuta teungoh. Raga dan segala macam. Beureugon pat nyang na pané neuheun lôn treun. Nyan dari Langsa sampai an u Coh, Meunasah Teungku, ukeue keunan Meunasah Hasan. Nyan na lôn tamong. Jadi terjun, jak hari-hari yue. Alèh nyan lom, ban ka geujok dayah lé Abu ka laén lom cara keureuja. Rupa jih sang-sang maté geujok dayah lé Abu, sang-sang geupeujih raseuki tanyoe, padahai kon. Ban kan? Alhamdulillah jinoe walaupun hana tatreun lé droe teuh, nyang namun barang alhamdulillah na dan raseuki geubri lé Allah na. Nyang namun dayah alhamdulillah na ngon tapeugah. Dan adak taceukeut-ceukeut bak Cina idéh i Beulawan geurespon. Alhamdulillah ubé nyang ka lôn ceukeut, na respon. Ét dayah alhamdulillah sampoe 'an singoh ka lôn woe beurarti mudah bak tajalankan, bak tateurimong phon nyoe sagai na keupahitan biôh. Sang-sang tanyoe hana raseuki. Watée lôn eu sang-sang watée geujok lé Abu, sang-sang kot raseuki, padahai kon. Malah geupeumudah lé Allah. Malah jinoe alhamdulillah tinggai takirém-kirém péng sagai. Sehingga keupala bank BSI Kuta Binjai nyan geutelepon lôn padum goe. Peue droeneuh Teungku peucucian uang geukheun bak lôn. Kareuna tanyoe data na bandum bak bank, dan bak bank sama lagée tatalkin manyét cit, kon nan ayah ituléh nan mak, Ramlah ituléh nan kah? Ramlah Kuala Geulumpang, mungkin ureuëng inong dalam turi maklum kah? Ingat telepon, Teungku, peue peucucian uang droeneuh? Kareuna lam simalam lôn transfer leubeh kureueng 100 leubeh, 100 juta leubeh. Tamong lam kantô that keunoe kheun pakat jak keudua kan. Hana lôn toko, hana lôn buka toko. Sapeue hana pak, lôn pakai keu pribadi agai banking nyoe bak HP. Jadi peue nyang neupeugah? Lôn peugah, lôn keuangan lôn peugah. Nyan setiap malam lôn kirém u Beulawan, Krueng Mané, ya. Labuhan Haji, Pantai Barat Selatan, keudeh u Sawang, Sawang Aceh Selatan. Beulawan, lôn peugah lagée nyan bak keupala bank, gét meunyoe meunan, sehingga geujok lah bungong jaroe. Jeuem na geujok saboh, lôn tipék ideh bak dayah dikeue balée, payong na geujok saboh geupeugah ngon jak bak kulah jak seumayang bék buleuen geupeugah. Alhamdulillah lôn peugah, Pak, teurimong gaséh kan. Nyang peureulée peugah lagée nyan. Alhamdulillah, walaupun geujok dayah lé Abu, raseuki alhamdulillah hana seudeh-seudeh that, sehingga jaringan uroe nyoe leubeh kureueng lôn peugah bak ureuëng droeneuh, dari Beulawan sampai Labuhan Haji. Ya, meunan. Keujeuet kupeugah gabuek tanyoe, ka lheueh kungieng bak pajak lam pulo uroe Minggu ngon uroe Sabtu. Karena lam puasa setiap pre di dayah lôn ideh. Nyan nyang hana sitiep uroe tameuleuhe ngon mugée blang bintang. Meunyoe teumeunak si ata ka nyan mah hana jadi teumeunak tanyoe ureuëng dayah kan. Maka buet that ju, gabuek that ju. Nyan meunyoe taruah engko rambeue nyan, rambeue dari Beulawan. Nyan mugée nyan ureuëng hotel nyan imeurupah engko nyan deuh punggong-punggong watée deuh. Meusila punggong. Nyan ban imeurupah. Walaupun tapeugah yum 85 ribée kilo irupah. Karena lam buleuen puasa le awak pakar. Karena ureuëng acara-acara bak villa kan, Hotel Arabia, villa hinan di Syiah Kuala kan. Ureuëng nyan meurupah-rupah engko rambeue lagée nyan karena barang jareueng. Lam 2 buleuen nyoe meurosot yum kod ekspor. Karena peusanan kureueng, ureuëng teugantung lawét nyoe, hana péng, kureueng péng. Adak takalon aneuk miet ramé nyang woe hana ijok péng seudeukah 200 keu meusakarah. Berarti memang kureueng péng donya. Adak dagang lôn kalon lagée nyan. Aléh péng ipakée kampanye Jokowi ngon, oh, kampanye presiden kali nyoe lé peue. Seluruh aspek daripada penjualan, baik eungkot ataupun barang nyoe kureueng meurosot. Dan yum eungkot sampoe inoe hat hana naik that lom. 30 ribée tamé péng u Kuala Idi baroesa, 10 kilo tateumé eungkot jeuruboh. 3 ribée rupiah. Sehingga lôn maté na lôn cok amplop meusakarah. Lôn jok keu ngon biasa lôn jok keu toke phon nyan. Geupeugah lheueh geutunangan, raseuki bak buet lawét nyoe ka kureueng. Jadi hana jadeh kusuk amplop meusakarah, ka kheueh lam bagasi Honda ju, sampoe inoe hat mantong na i rumoh. Memang kureueng raseuki ureuëng lawét. Nyoe péng untuk sementara tok bak peugawée dan bak ureuëng dagang. Bak masyarakat memang lipéh that anggaran lawét nyoe. 3 ribée rupiah yum eungkot mantong han lagot Teungku lam padum uroe nyoe. Bék nak bloe bak pajak ngon bak mugée. Nyan memang ada meunyoe pajan tamijé di 20 ribèe, hancing bri eungkôt, walaupun kayum siribèe eungkôt dak bak buet. Bak pajan tamijé mantong 20. Karena ureueng nyoe ka seupakat inan rat méh nyoe ngon méh jih. Kali meuguki. Hai lôn ureueng tamong paja kan. Jadi, sehingga watèe geupeugah lé Abu mantong nyan, dan lôn peugah bak ureueng tuha inan gampông, lôn ka geujok dayah lôn peugah bak Abu, bak tokoh-tokoh inan Kuala kan. Dak meujeuet Teungku Daniel bèk lé neucok dayah. Ngeue caleg geupeugah sigoe kali nyoe. Uroe nyan geuyue keuchik nyoe ka geuyue caleg geupeugah kan. Ka meunan Teungku, lôn peugah dagang dan caleg nyan, nyan hana seubeurapa, hana keu seulamanya geupeugah kan. Karena watèe lôn keuchik mantong nyan teumasok unggul le suara kan. Geukadan rot nan, berarti tueng lé masyarakat. Lôn peugah keu nyan Teungku, karena teuingat lôn na saboh seujarah. Teuingat ku meunan geupeugah nyan dan watèe geupeugah lé Abu, teuingat ku seujarah nyan, kudeungoe ceurita nyoe dari Ketua Iradah Ikatan Alumni Dayah Kuta Krueng. Ka tuwoe lôn nan pimpinan iradah nyan. Watèe geukisahkan lé gobnyan sidroe raja dua ngon lamiet. Di lamiet nyoe ikheun sabe bak raja. Wahai raja, buet Allah dan apa yang Allah kehendaki kepada kita manusia itu tidak pernah salah. Setiap meurumpok raja dua ngon lamiet nyan, nyan sabe peugah. Sabe-sabe peugah nyan, buet Allah hantom salah. Sabe-sabe peugah nyan. Sehingga bak siuroe raja nyan geujak memburu. Jadi geujak 'et pertengahan hutan, meurumpok lah ngon binatang buas. Jadi, itaju lah tiga nyan meulawan-lawan, meulawan-lawan sehingga ikab lah jaroe raja tersebut jaroe nyoe. Nyoe ka deuh tinggai. Geuwoe geujak bak lamiet karena teungeut hana ibeudôh, geucarot lamiet uroe nyan sadum ngon bulée. Nyan ban beungéh raja. Sadum ngon bulée geucarot. Peue ka peugah? Allah hantom salah, geukheun bak lamiet, "Hai, jaroe-jaroe kèe ka dikhan tinggai." I lamiet meutuwah nyan dikheun lom, "Wahai raja, perbuatan Allah tidak pernah salah. Dan apa yang Allah kehendaki kepada kita, itulah yang terbaik," geupeugah. Lamiet sabe nyan itu. Sehingga hari-hari jaroe raja ka puléh, geujak memburu lom, iteumeung lé saboh kawôm, kawôm primitif. Kawôm tersebut yaitu peue nyang na iteumeung, peue nyang na ipajoh. Jadi, imè lah raja tersebut bak ketua suku. Ipeudong lah bak tiang, pareksa lheueh pareksa, ban ikalon raja tersebut ka hana aneuk jaroe teungoh. Ban ka hana aneuk jaroe teungoh, dipeugah lé raja nyan, lé kepala suku, "Ini tidak bisa ini. Ini tidak bisa, ini tidak bisa kurban pula. Cacat." Nah, hana aneuk jaroe nyoe dipareksa bunoe. Nah, cacat pula. Lepaskan aja dia. Iwoe, iwoe. Sehingga troh, nyang peureulèe peugah peue troh lah geuwoe meurumpok ngon lamiet. Nyan ka untông. Untông hana aneuk jaroe teungoh nyoe. Meunyoe na aneuk jaroe teungoh mantong, ka han teumé woe lé. Ya, kan? Nyang peureulèe peugah peue? Perbuatan Allah dan apa yang Allah kehendaki kepada geutanyoe nyan tidak pernah salah. Alian lom di balik daripada cerita nyan, dan apabila lé geutanyoe teungoh tiga teuh hana teuingat kepada Tuhan, tiga teuh sehat mantong, tanyoe hana tamakrifah lom kepada Allah. Nyan leubeh gèt watèe sakét tanyoe teuingat keu Tuhan, nyan beurati leubeh gèt sakét tanyoe daripada sehat. Karena watèe sehat bunoe hana teuingat keu Tuhan. Paih sakét baru teuingat keu Tuhan. Nyan leubeh gèt makrifah tanyoe sakét. Leubeh gèt sakét karena makrifah bunoe kepada Tuhan. Ramé lôn kalon, nyoe karena nyoe hana meudaleh gulèe jampu kan. Tapeugah haba beda ngon bak keutubah. Tapeugah aju peue-peue nyang jih kan. Lagèe kamoe tiek eungkôt di Banda. Cumi na meutiek, noh na meutiek, jenara, reugak, segala macam kan. Jadi ureueng ban le barang hai wéh lé. Watèe neuk jak meutheun, karena bak saboh tumpôk nyan lôn peue na barang. Nyan ban nyan teumasok salah saboh ide daripada dagang. Hanjeuet sipeue ada meukat jih buleue. Bak tapeugah haba lagèe nyoe buleue cit, peue nyang nyan tapeugah laju, peue nyang na teuingat. Nyan meunan. Ho ka nyang keudua, nyan teuh ka peugah. Ha? Engkot, eh? Cumi ngon noh. Nyan, aleuh nyan lom. Óh watèe ka lheueh geujok dayah lé Abu, bacut kureueng leubeh kureueng sithon, na raseuki biôk, lôn jak lé jak keureuja, ureueng gampông alhamdulillah teuga that meubantu. Seuhingga watèe lôn tanyong nan bak Abu, geupeugah nan dayah lé Abu, yaitu Bustanul Munirah, berbeda daripada nama yang lain. Kaka hana le gampông nyan. Adik-adik hana le kaka gampông nyan. Na 54 boh lé 64 boh. Keupala peumuda i laôt nyan hana woe-woe. Nyan ban hana ureueng istilah jih na. Na tuha peuet, gak theun cicém, gak mita burai, burai kheun, murai batu nyang na cicém lagak tu kan. Nyan ban sehingga di saat Pak Geuchik jih geulakèe bantuan, sehingga lôn lakèe di dayah kamoe jak keureuja. Keu jiôh that hana jiôh di Keudè Pliek nyan, Lorong Togu, berarti dari Tutue Idi u Keudè Pliek 2 kilo. Oh, 7 kilo ka troh dalam. Hana jiôh that. Hana jiôh, jalan lagak. Sehingga dumna peugah hana jiôh. Hana meugleh pih, walaupun lambat rambong lambat sawét kan. Kamoe óh poh 3 malam nyan lheueh meukeureuja meumadok, neuadok saboh teuk piôh hék. Mak peugöt mi keudeh u Idi, óh watèe mupuwoe mi keunan, berarti mantong seu-uem hana bebe neuk jaroe, berarti hana jiôh u Wirai lôn. Han sampoe watèe tapuwoe Indomie, tabuka tapajoh boh manok, berarti han sampoe bebe neuk jaroe, ék tapajoh. Berarti hana jiôh. Ha? Ha, hana meugleh that. Dan alhamdulillah, meunyoe Ketua Umum watèe nyan Nabi Samson geupeugah dalam kota alhamdulillah, karena toe ngon ureueng. Meunyoe bak lôn, walaupun keunan geujok lé Abu, lôn alhamdulillah cit leubeh daripada Abi Sun. Pakon lôn peugah meunan? Toe that ngon rumoh ureueng pih nyoe sakét ulèe tanyoe. Karena cobaan pertama yaitu dengan tetangga tanyoe. Ngon lumo lé, ngon manok, kan? Nah, lôn leubeh gèt bèk toe that ngon tanyoe. Karena tanyoe meunoe, meunyoe ka tawoe singoh, nyoe berbagai peue nyang na tapajoh. Ladôm teuh teubiet truk ipeuduek, kan? Deungon tetangga hana mangat cit. Kiban di Abi geunteuk kita raya tu. Ha, rot aspek rot nyan payah takalon cit. Dan maka jih lôn leubeh gèt bèk toe that ngon tetangga. Ya, alhamdulillah. Ya, walaupun jiôh ngon rumoh bacut, nok pintoe geureubang, walaupun geunteuk mangén that tatoh, hana geudeungoe tetangga. Ya, jadi berbeda-beda. Dan ada mangat watèe geudeungoe peugah. Geupeugah bak lôn lagèe nyan, dan duek ramé-ramé kan. Geupeugah bak lôn lagèe nyan. Meunoe hana mangat, lam na péng teuh geukheun lam kawan ramé lagèe nyan. Lam hana péng teuh, padahai waduh madak na péng pih han geubi. Nyang peureulèe peugah galak geupeugah keu teungku. Nyan ban troh keunan payah tapeulajari. Alèh nyan lom. Watèe lôn kamoe jak bak Abun Jamal, geuhasé sayang, geuceurita karena ureueng lam gampông nyoe mungkin na lhèe boh tumpôk. Tumpôk peurtama geupeugah nyan ureueng apabila na tanyoe tamong lam gampông nyan dan peudong dayah lagèe nyang ka na nyoe. Nyan saboh keulompok mungkin galak. Galak tapi hana open. Padang-padang laju hana urusan. Keulompok nyang keudua, galak cit. Tapi pakoe lom. Nah, kan? Item jak bantu. Dan keulompok nyang keulhèe nyoe memang hana galak sama sekali. Nyan troh keunan geupeugah bak kamoe. Dan geupeugah lom, bèk sampoe iboh nan tanyoe Teungku, geupeugah Teungku Daniel. Bèk sampoe iboh nan tanyoe Teungku Seng ngon Teungku Sumen. Troh bak nyan geupeugah lé Abun Jamal, kiban Teungku Seng ngon Teungku Sumen. Tanyoe asai ka taduek, asai meurumpok kiban na seng siôn Teungku. Na seumén saboh meudua sak, nyoe peugah dayah. Troh keunan payah tapike seperti nyang keudroe. Brat buet bak tawoe gampông. Sikap tanyoe ladôm memang beutôi, tapi ureuëng nyang deungoe nyoe memang galak geupeugah haba tu. Ya, nyan mungkin jeuet keu jih geutanyoe kan. Nyan ban. Nyang peureulée peugah, memang payah taceukeut ata keu dayah-dayah nyoe bak ureuëng nyang jeuet taceukeut. Meunyoe han jeuet taceukeut, nyan leubeh gét bèk taceukeut pih. Cukôp sakét-sakét. Ya, lôn, maté lôn, lôn duek-duek. Karena troh haba nyan kan tadeungoe-deungoe. Lôn peugét dayah nyoe nyang na lôn ceukeut. Nyang keuh bak lôn peugah tanyoe bak toke, bak-bak nyang meuturi mantong, meunyoe hana han tajeuet nunggu. Lhèe uroe teuk keuneuk acara muzakarah bursa lôn peugét dapu tadi, beubereh biyôk sapeue. Memang ka abéh beulanja, ka abéh keu lampu, ka abéh bloe kawat masa nyan. Lôn meudoa, "Ya Allah, beuna keu raseuki." Peureulée that bèk. Sehingga lôn tanyong bangon Malaya, kiban rakan peue na mudah. Ya, gét, insya Allah lam lhèe uroe nyoe. Siuroe sigohlom muzakarah bursa ka geukirém, berarti 700 ringgit. 2 juta 250. Alhamdulillah. Ka na persiapan lé untuk taplah kayèe uroe nyoe lom kan. Ya, meunan. Peue tapeugah lom? Mungkin lôn lakèe meu'ah bak gurèe-gurèe lôn. Bila mana dalam singoh undangan lôn woe keudeh, hana meuteumé lôn jak peureuh ureuëng, nyoe harab neumaklum, kondisi lôn phon rumoh kon di dalam, dan apabila neumeurumpok na lôn peugah, nyoe undangan apabila na watèe jeuet meulangkah keudeh singoh bandum. Nyan, karena lôn beda. Seubeutôi jih lôn na keinginan untuk duek di dayah. Karena galak teumeuwét-wét dalam kawasan meurumpok ngon ureuëng malém kah. Karena keadaan dan hal kondisi, ureuëng syiek lôn dua di rumoh, sehingga lôn cok keusimpulan hana lôn duek di dayah. Na geujok mantong rumoh lé Abu, bak rumoh Abu bilék duek jinoe. Lôn peugah lôn ureuëng syiek lé siat teuk. Karena ureuëng syiek lôn ayah lam thon 2022, sithon nyan operasi mata limong goe. Limong goe operasi mata, peuet didi sigoe bireuen barô puléh. Lheueh nyan operasi hernia. Usoe turôn ikheun, baroesa kiban. Lheueh keunong hernia ureuëng syiek lôn, nyang agam keunong batu karang lom, 14 nyoe baroesa teubiet. Jadi lôn nyang na dekat dua ngon ureuëng syiek. Karena akak sidroe Malaysia, sidroe di Peureulak, dan abang sidroe Banda. Nyang phon ka geutinggai geutanyoe. Dan keujadian lôn hana lôn duek di dayah, walaupun ikheun lé ngon, ipeugah lé ngon saboh lokal, kah Syekh Mil mangat that, i gampông ka duek. Ada rezeki mangat ka mita. Uroe nyoe lôn jaweueb batée. Kon han lôn duek di dayah. Lôn hawa lôn duek di dayah. Bertentangan taduek ngon tetangga. Tanyoe cobaan tahadapi dua ngon tetangga nyan peureulée that. Mantong lôn duek ngon gurée, peureulée. Kon han lôn duek. Ureuëng syiek lôn pernah keuhilangan saboh aneuëk nyang keuphon. Bak thon 2002 nyan, ureuëng syiek lôn keuhilangan anak nyang peurtama, yaitu icok lé awak droe teuh, awak GAM. Lam thon 2002 nyan, imé keudeh u Kuala Sempaulim u Malihan. Dari Kuala Sempaulim masa nyan jak ngon tapak rot binéh laôt 10 kilo dari Kuala Sempaulim. Jadi, ureuëng syiek lôn yakin that bak geuseutôt. Mak ngon ayah yakin that bak geuseutôt. Abéh péng meupeurkirakan bacut kureueng masa nyan, bak geuék moto, geuék Honda, 2 ôn tiket jak haji misalnya. Karena na keuyakinan bunoe watée gak seutôt, alhamdulillah meurumpok. Thôn 2005 meurumpok jeunazah. Lam 20 uroe 2002 watée icok nyan, geuseutôt lé ureuëng sie agam, troh keudeh u Rambong Lhok keudeh geujak. Masa nyan awak GAM, awak rayeuk jai that lam tenda dudoe-dudoe. Ingat watée geupeugah lé mak, meunan troh keunan krak-kruk, krak-kruk siuroe udeb. Lôn jak keunoe beuhe, lôn akui beuhe ureuëng sie. Deumi aneuëk beuhe. Lôn jak seutôt aneuëk. Na kacok aneuëk lôn awak kah keuh. Karena na cék di dalam inan, Cék Manih kan. Han, geupeugah lé Cék Manih, "Ci neungieng Cék Mulah, na sinyak droe inan." Ka meuikat-ikat ureuëng likot inan dum kan. Ka ikat ngon kolor, ka ikat miamok dinan, sisa. Yue bloe beudé, hana bloe beudé. Watée meucék hana. Geupeugah lé ureuëng nyoe, siwan droeneuh keudeh u Kuala Simpoli memang malihan. Seutôt lam nyan, lam na info mantong na udeb, maka jih ka seutôt. Ka seutôt meusti beumeurumpok. U Kuala Simpoli meugeujak rab meuteumé woe lé mantong nyang geumeudawa ngon awak GAM, rab hai pih buet lé. Memang perjuangan ureuëng syiek nyoe beda, beugawat that. Nah, awak droen hana teuoh, meuteuna aneuk singoh teuoh. Kiban sidroe ureuëng syiek sayang keu aneuk, peulom ureuëng syiek inong. Ya, lagée geupeugah lam kitab. Karena air mani yang keluar daripada ibu, yaitu berdekatan dengan tulang bak até, cong até. Sedangkan air mani yang ada pada laki-laki, yaitu keluar daripada tulang sulbi, jiôh, nyang jiôh dua ngon até. Ureuëng syiek inong, mak lôn, lôn kalon, seb yakin geuseutôt. Yakin that-that bak geuseutôt. Sehingga troh informasi hana lé bak simalam, mungkin meunyoe lam masa jinoe hana tapatéh teumugu nyang itamong jih nyan. Lam poh 2 malam, teuingat lôn, troh ureuëng jak peugoe kamoe u rumoh. Amulah Abang Din geubeudôh lé. Siwan droen ka iwoe. Ya, kan? Sehingga beudôh kamoe remeh-remeh, geumé bak jaket lé mak malam nyan, karena mungkin sijuek iwoe jula. Meunan troh bak rumoh nyan, itamong bak ureuëng inong, bak ureuëng inong itamong kan. Buhang itu gom. Itu gom ayah lôn, ayah itu. Umat, sedih masa nyan. Sehingga ureuëng syiek inong lôn, mak lôn, geuklik. Geumé bak jaket bunoe. Bak geupike keu aneuk ka iwoe. Padahai, angkeu roh nyan, padahai kheun itamong bak gob teumugu. Ya, ka klik inan. Lôn hana lé mak itu. Lôn ka dilaya. Dan daleh lôn meusumpah, ureuëng nyang poh nyan hana jeuet lôn peugah. Ya. Sehingga dicerita lôn hideh hai lôn dua mak. Hai meusaji bak nyang seumiyueb nyan kan. Kubu ramé malihan nyan. Karena lam masa konflik, ipoh ureuëng meunyoe kon u malihan keudeh burông thui mé ya tanong. Jadi, lheueh keujadian nyan woe lah u rumoh. Watée bunoe seutôt udeb. Nyoe seutôt kubu duman batée. Dari thôn 2002 sampai 2005 seutôt kubu. Seutôt kubu, seutôt kubu, seutôt kubu. Neukira aju. Jadi, di Kuala Simpaulim nyan, na ureuëng seumawok bijéh nyoe, kheun sabé, keunan peugah keu sabé nyan kan? Ha, na awak seumawok nyan malam. Ha, jadi abang Mae nan geuh nyan, abang nyan, geuteupeue watée imé phon ngon bot, watée nyan geuteupeue nyan na imé ureuëng, karena ipoh digata tulông, tulông itu. Geuteupeue nyan kubu. Meunurot informasi, geuh nyan pilom nyang kueh kan, ipupah mata nyan. Jadi geuglong tanda dikrek lé geuh nyan bak siren. Ah, watée geuglong bak siren nyan, cukup lagak timoh bak siren nyan. Jadi, ramé awak seumawok geupeugah geuh nyan. Jadi, malam hinan duek di ateueh kubu nyan. Awak laén hana jiteupeue kubu. Geuh nyan nyang teupeue kubu. Lam masa konflik, jak-jak woe Kuala Simpaulim, tapi han geupeugah. Han geupeugah kubu nyan. Karena lam konflik, han geujeuet peugah teuka ipoh geuh nyan lom. Jadi, damé lah 2005, setelah sekian lama keyakinan, gak seutôt lé ureuëng syiek, geupeugah lah. Sehingga geujak lah bak Abu thôn 2005 nyan, Lôn Abu reuncana neujak geu kubu sinyak. Kiban cara lôn peubuet Abu?" Geupeugah lé Abu, "Geuyue seumanoe ju idéh, geuyue peukafan dan peubereh di laôt." Watée neujak nyan geupeugah lé Abu, "Kamulah bék trép that, neuproses peugah-peugah. Doa rayeuk that bak lôn," geupeugah lé Abu. Karena ban konflik, takot trép idéh kan, itakat lom idéh kan. Nyan geujok lah péng lé Umi masa nyan keu mak, bacut kureueng lhée padum, jak kamulah. Maka troh keunan, troh Kuala Teupeu Lim, keuluwarga nyang agam ijak ngon raot-raot, sehingga mak geujak ngon raot. Troh keunan bacut kureueng peurjalanan 10 kilo, geupeugah tanda lé Bang Mae bak siren ka rayeuk. Lagée bak siku inan beureukan. Kubu nyan teuingat geuh nyan, aneuk manyak nyoe sang teuingat geuh nyan, maté masa uroe dua nyan kan. Sang sinyak nyoe na ureuëng jak seutôt uroe teuk. Ya, teuingat geuh nyan kan. Alhamdulillah, thon 2005 geupeugah di kubu nyan. Ka rayeuk bak siren. Jadi jeunazah lagée nyoe. Nyang meunoe. Nyoe keuh siren nyang teuh. Ka meutuek. Dari binéh laôt, daripada ikueh nyan nyoe kubu, Ayat Kursi mirah nyan nampak laôt, binéh ié, pok lé ié, teureubeh. Ayat nan ngon laôt, ayat noe, ayat ié seumiyueb. Bacut kureueng ayat noe ikueh. Eh? Sehingga meujih lah ngon jaroe karena tanoh pasi, meurumpok lah jeunazah. Mantong jih kamoe eu malée. Berarti mantong ngon taloe. Mantong na taloe bak takue ngon bak jaroe meuikat meunoe mantong jeunazah. Meukuyen. Sehingga ureuëng silông mak ngon ayah maté geukalon nyan. Rab han teumeung teugom lé, rab rubah, rab han teumeung teugom lé. Proses ju lé ureuëng nyoe licek dan wah inan seumanoe ju peukafan balek, meuseupue lah u Kuala meuseumiyueb keumbali. Nyang peureulée peugah buta. Sapoe an uroe nyoe lôn kalon ureuëng silông, nyoe keuseudihan seulalu menyertai seorang ibu. Bang han teuwie sabe pikeran ureuëng silông. Pulang baroesa 3 minggu nyang ka likot, lôn poh 6 beungoh geutelepon lé Umi Khali, Umi Khali Abati. Geupeugah nyan lom, "Droeneuh maté na ajih abang uroe nyan kiban cara neupeubuet?" Karena di Alue Mirah na itumé manyét di baroesa aban ka jeuet teuleueng 20 thon keumudian. Ha, jadi lôn peugah nyan lom bak mak, ka teuingat lom. Nyan ban. Jadi, sampoe an uroe nyoe ureuëng silông mantong meuhantui pikeran teuseubut. Sehingga lôn cok inisiatif, lôn duek lah di Kuala. Kon hana lôn duek i dayah. Nyang keu nyan lôn wab hana duek i dayah. Nyang keuphon lôn nyang toe hinoe ngon mak, dan nyang keudua nyan keu wab nyan. Ya, malah i Kuala na nyang pungo lagée ureuëng nyang laén. Man ureuëng silông hana sidroe geupungo. Karena alhamdulillah hidayah geuhnyan geujak lah bak Abu awai. Jadi geupeugah meunoe, geupeugah meudeh lé Abu. Nyan geupeugah lé Umi meunoe, neusaba kamulah. Brat Teungku. Karena beda keujadian mupok dua ngon dilaya. Adak taeu lam seujarah riwayat, kehilangan anak itu berat. Eh? Ha, Sultan Iskandar Muda juga pernah kehilangan putra beliau, juga sedih. Nabi Sulaiman ada dangieng dalam kitab lagée nyan cit. Tahe-tahe, memang beutôi. Ha, pulang ureuëng si inong lagée tapeugah bunoe, air mani keluar daripada toe dua ngon teuleueng bak dada, oh, bak até. Eh? Ha, meunan. Nyan keuh wab lôn hana duek dayah. Lôn meukawen. Sigohlom meukawen lôn i dayah. Dan lôn na sidroe dalam jamaah na, pokok jih na lah tanyan. Kon hana sama sekali. Sehingga lôn meukawen, leubeh kureueng bacut lôn jak u dayah tiep uroe jak seumeubeuet apabila hana ureuëng panen, hana peureulée keusibukan. Sabe lôn jak. Nyan, teutap lôn jak apabila hana keusibukan. Bahkan lam lôn peudong dayah, walaupun sibuk segala macam, meunyoe hana keugiatan, teutap lôn jak seumeubeuet. Bacut kureueng dari phon tadi di lokal barô nyan, sapoe an blaih peuet baroesa, 4 thon, berarti bacut kureueng lôn jak-jak keunoe dalam thon tersebut. Dan sampoe keubeurkahan dan raseuki geubri lé Allah mudah, bak lôn rasa lôn cék-cék keudroe, kareuna lôn ureuëng chik inong, hantom walaupun na hai ngon ureuëng chik, beda ureuëng duek sajan kah? Adak tameudawa-meudawa sigoe keu hai phon dawa, meutai geumiyue dum, mau minét teuk mak. Ha, meunan. Lôn sampoe 'an uroe nyoe, sampoe 'an 'et uroe meukakarah baroe. Buet meunyoe uroe Jumaat, ya intat ngon ya tueng mak. Dan sampoe 'an baroe lheueh meukakarah lôn puwoe gobnyan. Nyang keu nyan buet lôn. Nyan dari phon lôn woe keudeh lheueh meukawen dan sigohlom lheueh meukawen masa nyan. Teutap nyan buet lôn, ya intat ya tueng, ya intat ya tueng. Mungkin raseuki lôn, keubeurkahan lôn mungkin rot nan. Nyang keudua, seulama lôn duek di gampông, lôn bantu bak meuseujid di Kuala. Kareuna lôn dipeuduek panitia, tanpa meuharab pamrih, ikhlaih até lôn bak meuseujid. Seuhingga seulama dumna ikhlaih, troh baroesa, troh bak jakeuet fitrah lôn hana iboh. Bai pike lheueh na péng lheueh peue. Dan mak meunyoe gaji pih hana inan bak meuseujid. Alhamdulillah, lôn khadem meuseujid Kuala Geulumpang nyan bacut kureueng leubeh kureueng 4 thon tanpa mengharap sesuatu. Alian lom meunyoe ureuëng kheun leubeh daripada mengharap sesuatu. Hai makna tateupeue ka lé kheun, maté ka tatreun, maté taduek hana ikheun. Man han jeuet keu ikheun, walaupun ikheun pih han jeuet keu ikheun. Ya, ya meunan. Saban masyarakat hana bui laén di kala nyoe. Peulom taduek bak péng, jadi bendahara umpama bak meuseujid. Jiteupeue péng bak tanyoe, maté tapiep rukok ladôm teuga tapue, pot lhèe ga limong dan hien lhèe polison. Ipike ngon péng meuseujid tabloe rukok. Nyan, troh keunan kalon. Nyan, tapi alhamdulillah, deungon lôn khadem bak meuseujid nyan leubeh kureueng 4 thon, ikhlaih até, mungken mudah raseuki wab nyan. Nyan ureuëng ron lagée nyan. Lah, meuti saát ka neuwoe gampông singoh. Peue nyang memang jeuet neupeugét bak teumpat umum, nyoe pun neumeuhabéh-habéh. Dan beuyakin bèk neuharab pamrih dan segala macam. Insya Allah mudah raseuki. Teumpat lôn ka lheueh rasa nangku. Nyan, sang-sang ban lheueh tameukawen, kah? Honda saboh han itabloe. HP saboh han itabloe, tapi kon. Ya, meunan. Tapi beuna neuseumayang. Meunyoe hana neuseumayang, berarti hana neumeulakée bak Allah Taala. Hai kan ka lheueh geupeugah dalam surat Al-Fatihah kan? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau yang kami sembah dan akan Engkau yang kami minta pertolongan. Meunyoe hana seumayang, berarti hana tameulakée. Ya kan? Ya, meunan. Nyang keu nyan wab lôn hana lôn duek dayah. Lôn cok keusimpulan lôn duek Kuala. Karena lôn khadem keupada dua droe ureuëng syiek. Nyan faktor. Sehingga ata nyang ngon kheun-kheun awai ka lôn jaweueb. Mangat ka Zainil hana ka duek dayah, ka duek gampông. Ha. Jadi ureuëng kalon si mangat. Ureuëng nyang alami hana mangat. Ya, meunan. Peue dah peugah lom. Kasih, ha? Mungkin